fihi ihtiram, fihi ihtiram. Rabbi khalaqtaha min nur, fihi ihtiram, fihi ihtiram. Nadahu aqbil ya Mukhtar, antal amin, antal amin. Nadahu aqbil ya Mukhtar, antal amin, antal amin. Sama-sama. Rabbi khalaqtaha min nur, fihi ihtiram, fihi ihtiram. Rabbi khalaqtaha min nur, fihi ihtiram, fihi ihtiram. Lamma irtaqa baital makmur, shalla imam, shalla imam. Lamma irtaqa baital makmur, shalla imam, shalla imam. Rabbi khalaqtaha min nur, fihi ihtiram, fihi ihtiram. Rabbi khalaqtaha min nur, fihi ihtiram, fihi ihtiram. Wa qad dana min rabbihi bahil jalil, bahil jalil. Wa qad dana min rabbihi bahil jalil, bahil jalil. Rabbi khalaqtaha min nur, fihi ihtiram, fihi ihtiram. Rabbi khalaqtaha min nur, fihi ihtiram, fihi ihtiram. Hanya sekian yang dapat ulôn sampaikan, lebih dan kurang lôn akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Teungku Arjun yang telah mempersembahkan satu senandung kasidah. Semoga kita dapat terhibur dengan senandung tersebut. Kemudian, acara yang kita nantikan, yaitu acara penutup beserta doa yang akan disampaikan oleh guru kita yang mulia, yaitu Abiya Ruhul Mudi. Kepada Yang Mulia Abi Ruhul Mudi, kami persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil atiyah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal fuhamah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqqaha fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin, wa iza mata mata syahida, wa iza ada ada bi ajran azima wal ghanimata." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang geutanyoe muliakan, nyang geutanyoe hormati, Al-Mursyiduna, ayahanda rohani geutanyoe bersama, di mana dengan bimbingan ayah, dengan usaha yang terus berusaha, nyang na dalam pikiran dan até ayah, sehingga geutanyoe nyang na disinoe di Babussalam Putra selalu dan selalu saja diimpikan dan diidam-idamkan oleh ayahanda geutanyoe, bunda geutanyoe, keluarga geutanyoe, dan segenap masyarakat nyang turi geutanyoe. Mereka merindukan, mengimpikan, semoga kita semua akan menjadi manusia yang bisa diandalkan Bak masa yang akan datang, akan terlahirlah ayah-ayah yang baru yang akan melanjutkan misi kebajikan dan perbaikan di dalam dunia, khususnya di kampung halaman geutanyoe. Dan di nanggroe geutanyoe, baik di Aceh ataupun di luar Aceh, insya Allah bak masa yang akan datang. Kemudian, takzim wa ikraman kepada segenap para dewan guru yang mulia. Jasa para guru tidak akan bisa ditukar dengan apapun. Baik gurée nyan neuajari geutanyoe di dalam lokal, ataupun gurée nyang na di sinoe cuman memperhatikan geurak langkah geutanyoe seulama masih beurada di ma'had. Leubeh-leubeh guru nyang telah neupeucayakan oleh ayah. Nya roda pendidikan di dayah, umpamanya gurée geutanyoe Teungku Ihsan, Teungku Syahrul, dan gurée-gurée nyang laén. Di mana kehadiran pikiran beliau di dalam pergerakan belajar mengajar bagi geutanyoe nyang na di sinoe di lembaga Ma'had Babussalam Al-Aziziyah sangatlah ditentukan oleh buah pikiran daripada gurée-gurée geutanyoe nyang mulia. Maka, doakanlah dari setiap nafah nyang na bak tuboh tanyoe, baik uroe dan malam. Niatkan segala kebaikan nyang tanyoe lakukan di sinoe. Semoga Allah memudahkan segala urusan bagi ayah, bagi gurée-gurée geutanyoe untuk geupeutimang geutanyoe. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Kon uroe nyoe kalimat nyan ka dari jameun, bahkan ka dari awai-awai. Kalau bukan karena guru, kamu tak akan tahu siapa Tuhanmu. Makanya, lôn juga ateueh nama pribadi lôn uroe nyoe nyang neukalon lé ureuëng droen lagée nyoe. Sebenarnya, kita bukan siapa-siapa kalau tidak ada orang yang mengarahkan kita untuk menjadi manusia. Maka, sigohlom geutanyoe tapeugah haba meusiat, dang-dang geutanyoe tajak istirahat. Nyoe peugah haba malam nyoe ngat teupat watée tabalek lheueh uroe raya. Pakon mulai singoh beungoh geutanyoe ka tameurusan ngon taeut. Bina taeut ija brok, taeut geureuda sampôh, ha. Trok dalam keuhidupan geutanyoe. Jadi malam nyoe tugaih lôn neuyue bi ubat beuseb én uroe balek. Jadi nyang teungeut tulông beudôh, bék én treuk meudaleh han meurumpok ubat. Karena meurusan ngon peukara besar, berarti malam nyoe han jeuet jok ubat jilet-jilet. Nyoe malam nyoe leungkap, na ubat jieb, na ubat boh. Nyang bék pajoh resep. Nyan han puléh teuh. Jadi sigohlom tapeugah haba, peuduek inoe mantong. Tabaca Fatihah ilée sigoe trok, takasad nyang peurtama keupada Abu, yang mulia, óh lheueh nyan keupada Ummi, nyang lheueh nyan keupada Bunda. Kareuna tanpa ureuëng nyan hana teumpat nyoe. Nyoe tanyoe tagrôp-grôp, tameu'én-meu'én, tamanoe-manoe ngon ie mon Abu, ngon ie mon Ummi, dan deungon peujuangan Bunda. Watée awai jameun. Kareuna teungoh beungoh, geutanyoe kadang na nyang talakée idin untuk tawoe gampông siat. Dan sira talakée idin bak Abu, bak Umi, bak Bunda, maka inoe tabaca Fatihah sigoe trok, takasad, nyang peurtama keupada Abu, Umi dan Bunda, mandum para ahli keuluwarga Abu, Umi dan Bunda, dan keupada seuluruh kaum muslimin dan muslimat umat Muhammad di mana pun berada, wabil khusus keupada Yang Mulia Abu Mudi beserta keuluwarga, beuneubri keuseuhatan nyang sempurna lé Allah, beubagaih seuhat, ngat jeuet neubri meuneumat keupada geutanyoe nyang mantong bangai gohlom tatusoe soe nan droe geutanyoe. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa kaffatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa sholihin. Wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin. Wa ila hadrati man ajazina hadhihi tariqata wa usulihi wa furu'ihi ya rabbal alamin. Wa khususan ila ruhi abdika zalil, Teungku Haji Abdul Wahab bin Hasballah bin Muhammad Saleh wa Ummi Mardiyah wa Bunda Mardiyah binti Muhammad Daud. Wa ila arwahi syaikhina wa masyaikhina wa syuyukhina wa syuyukhihim wa masyaikhihim. Wa ila hadratin Abu Hasanul Basri bin Haji Gading wa usulihi wa furu'ihi. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyaikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ainama kanu wa kana kainu fi ilmika ya rabbal alamin, al ahya wal amwat, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Dan selanjutnya, takzim wa ikraman dan kasih sayang yang tak terhingga kepada mandum santri-santri yang masih setia dengan ma'had yang mulia nyoe. Semoga geutanyoe nyoe Jeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang beurguna bagi agama, nusa, pada masa yang akan datang. Malam nyoe lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneueh, lôn duek di ateueh bukanlah saya lebih mulia daripada ureuëng droeneueh. Lôn duek di ateueh, lôn kon leubeh hebat dalam martabat daripada ureuëng droeneueh. Teutapi, karena adat, lôn malam nyoe neuyue woe keunoe u Babussalam siat untuk lôn jak meuduek-duek, lôn peugah haba deungon gurée, lôn peugah haba deungon murit nyang teujadi jih nibak malam nyoe, dan di ateueh keupribadian lôn, Babussalam adalah rumah, salah satu daripada rumoh lôn nyang neupeusinggah lôn lé Allah dari manyak hingga deungon uroe nyoe. Seumoga lôn bisa terus seutia deungon ayah, terus seutia deungon para dewan guru, deungon para santri, dan deungon dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Neumeudoá keu lôn beuseuhat, keupada keuluwarga lôn beuseuhat, bék seuhat tuboh. Meunyoe seuhat tuboh tok hana arti, sabab seuhat jasmani mulainya daripada seuhat nurani. Meunyoe hana seuhat até, euntak ngon maté tuboh lahé nyoe han seuhat. Man kadang malam nyoe payah lôn peuturi droe lôn bak ureuëng droe nyang mantong cut-cut, nyang mantong, nyang ban trok keunoe u Babussalam. Lôn nyak kon jamé inoe Babussalam. Ayah neuikrar lôn aneuëk agam nyang tuha, lôn abang i Muzammil. Abang Teungku Muzammil, abang Lutfiana, dan abang bagi aneuëk-aneuëk ayah nyang laén. Ayah neuangkat lôn di hadapan bunda. Bak watée nyan, watée Teungku Muzammil lôn cok, lôn puwoe u Mudi, lheueh abéh sikula di Jeumala Amal. Watée nyan lôn mantong inoe di Babussalam. Lôn geupeulahé i Lueng Teungoh, rot simpang MTB tatamong keudeh u Tunong. Rumoh lôn i likot meunasah Desa Lueng Teungoh. Mak lôn kakak Abi Diaul Haq, kakak Abati di Kuta Krueng, dan kakak dari Abang Muhammad nyang uroe nyoe gobnyan tinggai di Palembang. Lahé lôn u donya meulalui ureuëng syik lôn nyang inong, titipan Allah bak ayah lôn nyang agam, neuhadirkan deungon kudrat iradat gaséh sayang Allah keupada lôn, neupeupinjam rahim ibunda lôn, neupinah saboh titik darah daripada ayah lôn dalam rahim bunda lôn. Akhirnya, Keuputosan Allah, kudrah iradah Allah neupeutaklok deungon sifeuet tanjizi Allah. Tanjizi hadis, meunyoe geutanyoe ureuëng beuet tauhid, meunyoe ka tabeuet kitab-kitab lah lhée, Kifayatul Awam, kitab Hudhudi, nyan kana istilah nyan. Artinya kita terlahirkan dengan kudrat iradat yang sesuai dengan ilmunya Allah. Watée bak droe Allah dan mantong bak Lauh Mahfud, bak azali, bak Lauh Mahfud, bak catatan malaikat, gohlom leumah nyata makhluk keunoe u donya, nyan geuboh nan suluhi. Patôt suluhi kadim. Kadim nyan azal. Peue makna patôt? Teuntée bak Allah. Dudoe geupeusah lahé keunoe u dunia, bak Allah ka awai. Ka awai na tanyan, dudoe lahé keunoe u dunia. Dalam istilah geutanyoe ureuëng meutauhid, iktikeuet ahli sunnah wal jamaah, daripada paham Asy'ariyah, Maturidiyah, geuboh nan deungon tanjizi hadis. Nyang keujeuet tanyoe udeb lam donya nyoe bék gundah. Apapun yang terjadi dalam dunia nyoe, kita hanya menjalani apa yang diaturkan oleh Allah. Allah neubri hak kepada geutanyoe hamba untuk memilih dan memilah mana yang baik, mana yang benar, walaupun kita tak punya kekuasaan untuk memastikan mana yang mesti kita kerjakan. Nyang ata nyan insya Allah muphom. Óh watée geutanyoe ka neupeulhong lé Allah, ha? Neulhong lé Allah ileumé makrifat dalam até teuh. Seulama gohlom jeuet nyoe, hanjeuet jak taho. Jangankan untuk lari, mati pun jangan. Hanjeuet pluek. Rayeuk, rayeuk peuraturan tanyoe untuk taturi tanyoe. Sebab meunyoe hana taturi nyan, sampai dengan kapan pun kita tidak ada pernah ada kepastian selamat. Jangankan akhirat, di dunia pih hana selamat. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Kiban arti, arti nyang kubi buet, murad nyang sebenarnya daripada man arafa nafsahu arafa rabbahu, nafsahnya tetap makna jih nafsu. Tanyoe biasa tadeungoe geuboh makna, siapa yang kenal dirinya, maka dia mengenal Allah. Meunyoe ka tatusoe droe, tatusoe Allah. Meuti soe tanyoe ureuëng. Soe ureuëng hamba. Peue tugaih hamba? Ibadat. Ka meunan. Walaupun ata nyan nyoe. Tapi nyang geutuléh, "Man arafa nafsahu arafa rabbahu," nafsu tetap pada nafsu. Siapa yang telah mengenal nafsunya, maka senantiasalah itu hamba akan mengenal siapa Tuhannya. Nafsu peue? Nyoe pai. Nyoe intang nyoe. Nyoe geupeubeuet geutanyoe inoe dayah geupeuturi nyoe. Kan geujak peuturi soe geutanyoe lagée lahé nyoe. Taseumbahyang, tapuasa, taibadat, tameuratéb, tameuseulaweuet, taistighfar. Itu semuanya adalah racikan supaya kamu bisa mengalahkan nafsumu. Siapa yang mengenal nafsu, maka dia tahu siapa Allah. Maksud jih pakriban? Beda perintah. Nafsu selalu saja memerintahkan pada dan la amarati bisu, sedangkan Allah memerintahkan dirimu pada kebajikan. Meunyoe tanyoe ka taturi keujahatan, nyan keujahatan nyan dari nafsu, lawan. Kiban cara talawan, na geupeurunoe cara lawan. Artinya, obati hatimu supaya nafsumu itu kalah. Geuyue peumeunang até, bék meunang nafsu. Meunyoe geuboh cuntoh, dalam kitab Syarah Ratib Al-Haddad, ada seorang wali Allah, dia selalu mengembara. Jadi, dari gampông nyoe geujak u gampông jih, pat-pat nyang meugah ureuëng malém geujak mandum. Peubuet, geujak tueng beureukat, geujak meudoa droe geuh. Hana meucéh bak ureuëng udeb, bak ureuëng meuninggai geujak. Jeuet keu meudoa bak geutanyoe meuninggai. Meunyo bak Allah Taala, pane na meuninggai-meuninggai. Pajan geutanyoe mulai udeb lheueh maté. Hayyun la yamutu abada. Kehidupan adalah kehidupan yang sebenar-benarnya. Jadi jak bak kubu ureuëng meuninggai, bak ureuëng ka meuninggai nyang geujak. Geupeugah haba di luwa, ureuëng lam kubu nyan jeuet geuteupeue, bahkan leubeh geuteupeue daripada nyang tateupeue lé geutanyoe nyang mantong udeb. Karena hana lé peunghalang bagi ureuëng nyan. Karena hana lé donya bak ureuëng nyan. Karena haba jameun neukheun lé para, teumasok na nyang peugah ata nyan, kalimat nyan, neukheun tiga Pansuri, nak na peureudée trieng, seungguh toh lôn ngieng. Nyan haba ureuëng jameun. Nak sunggoh deuh lôn ngieng Allah Taala. Nyan kheun Hamzah Pansuri. Yang beliau maksudkan itu apa? Kalau seandainya tak terhalang dengan dunia ini, aku akan segera mengerti yang diperintahkan oleh Allah. Nyan maksud. Kon peureudée trieng umpung ceurapée. Mentre nyoe na meukan na peureudée trieng teungku dukung nyang Allah Taala tamita baji. Peureudée trieng. Peubuet keu Allah Taala ileukeue peureudée trieng keu meu'en. Hang kon buet. Nyang deungoe lawan nyoe susah ilong. Ha, na ureuëng lam donya nyoe hana itong abéh umu, bak jak tanyong-tanyong Allah Taala pat geuduek. Boh buet dak tanyong Allah Taala pat geuduek. Allah Taala donya, nyang peureulée keu teumpat duek donya. Gah nyang rah. Namanya anti darah. Na ureuëng peugah Allah Taala i langét. Jih namanya itoh lé ujeuen. Buet Allah Taala i langét. Mumang ureuëng peugah. Ci beuet ilée beubeutôi. Ha, bék droe gob peugah pih han tajeuet deungoe teuh. Nyoe modern ka donya nyoe. Kiban taneuk plueng lam dayah. Meunyoe doktrin bak lôn, hareuem piôh beuet keucuali dua macam. Nyang teuh dua macam, meunyoe kon pungo, maté. Nyan na musyawarah ngon lôn. Na ureuëng jak lakée idin bak lôn, "Abiya lôn hana kuabeuet lé, pakon ka pungo kah?" "Gohlom Abiya, ka maté kah?" "Gohlom, cok kitab, ék beuet." Laén hana peundapat bak lôn. Wa macam na ka. Jeuet piôh beuet, meunyoe kon maté, pungo. Meunyoe pungo nyang bék lé na i dayah, kok ka grob lam mon susah gob. Antre ka tanyok-tanyok bilék. Ha, ka kayak khém ngon bak lawah. Susah that ureuëng nonton. Hana pré jibeuet nyoe. Man sakét, meunyoe bak lôn bak musyawarah sakét, hana kutu'oh lôn sakét na. Meunan geupeurunoe lôn lé ayah. Meunan neupeurunoe lôn lé abi. Kan melalui rahim orang tua, itu pinjaman. Kan hana lôn hargai mak lôn, kan hana lôn hargai ayah lôn. Tanpa mereka saya tak akan pernah ada. Nyang keujeuet aulia bagi geutanyoe, Meunyoe peureulée yue meudoá bak ma, tayue meudoá. Walaupun mak tanyoe dit geumeuratéb. Siapa wali yang paling mustajabah doa bagi manusia? Bunda dan ayah bunda dan ayahmu. Nyan nyang wali nyan. Tabeudôh tajak jak bak ureuëng malém-malém, tajak jak bak aulia Allah, na aulia jameun. Watée na trok ureuëng bak gobnyan geuyue meudoá, geujaweueb nyan. Mantong na mak kah? Mantong. Jak woe bak ma kah kayue meudoá. Bék kayue doá bak ma kah. Doá ma kah leubeh bagaih geuteurimong daripada doá lôn. Tapi ngon barangkajan han ngon ma, teutap keuramat ma. Walaupun ma nyan ka geubeuet bak aneuëk. Mak tanyoe ka gaék-ék beuet majlis taklim. Gét mak lôn, gaék beuet bak lôn. Jadi ban ka mak lôn gaék beuet bak lôn, murit lôn, beutôi. Man kuyue cok silop lôn ék paih. Ham beutôi ho. Ha. Bèk treuk bak meurumpok ngon ma teuh bang geutreun beuet, nanti treun beuet gamah ngon tanyoe. Nyan tapeugah jaroe. Nyan cukôp jaroe teuh meunyoe ngon ma teuh. Sampai kapan pun kamu tidak akan pernah bisa orang tuamu, tak akan pernah. Karena jeuet geutanyoe ngon darah mak, neupeujeuet lé Allah ngon darah yah. Maka berbaktilah kepada orang tuamu. Lheueh lahé lôn u donya di Lueng Teungoh. Sah lôn lahé u donya watée trok u dayah Kuta Krueng. Lôn geupeulahé i Lueng Teungoh, geupeutreun tanoh i dayah Kuta Krueng. Thon 98. 92. Ka padum umu keuh? Hah? Ka padum umu keuh? Hah? 12 thon. Thon padum lahé keuh? 2007. Aneuk keupadum kah? Aneuk keudua. Kak kah padum umu? Aneuk keudua. Oh, abang. Ha, padum umu abang? Hana ka dudoe. Oh, ka sakét kah na. Waduh, hana ka dudoe. Kah ngaduen keuh? Tuha duen keuh? Ah, nyang ka carông lom. Pak gampông? Hah? Mak? Padum umu mak keuh? Kira-kira padum? Hah? Kira-kira. Hai kah 12 thon umu keuh. Ha, na katanya mak, mak, keudroe mak umu padum meukawen ureueng. Nah. Dah hanjeuet tanyong nyan. Hana adab. Ha? Thon 92. Lôn jak u dayah, mak gata mantong geumeu'ah abée. Kon lôn peugah lôn treb that kuat beuet keu watée nyan. Ha, thon 92 lôn jak u dayah Kuta Krueng. Thon 94 neupeuhijrah lôn u Samalanga. Ka lahé kah? 94 ka lahé kah? Kah meutai langét keuh? Ha. Dalam ka treun. Ha? Bèk ka yakin keu jih awak kah saban di. Ya kah? Yakin keu tanyoe. Ipike tanyoe tok. Ha, teuta tanyoe ngon awak nyan leubeh parah bak tanyoe kadang. Ha? Ha, thon 94. Lôn pinah u Samalanga. Peue hana beureh dayah Kuta Krueng? Beureh. Man pakon geupinah keudeh u Samalanga? Karena lôn batat. Hana kuat kira duek batat awak kah mukok pike dan. Nyang keujeuet meunyo na ureueng batat-batat nyan na ubat bak lôn. Awai batat lôn. Le modern lôn beutat sidroe ku. Ha, tapi hana meuganggu gob. Nyang keujeuet jameun lôn peugah nyan bak Pusalam. Ti lôn ka lôn woe keunoe Pusalam, batat barangkadup jeuet, nyang bèk meuganggu gob. Meunyo ka neuk grup lam mall, silahkan. Nyang bèk pakat ngon. Musibah gob. Hana tam-tam. Nyang bèk meuganggu. Ék beuet lagèe biasa, jamaah lagèe biasa, neumeu'en bola poh 3 malam peugah poh beuet. Sidroe yue na meutai, main bola ngon burông yue nan sipak ju nyang tho dong gun, tho nyang dong-dong ni. Tuka-tuka dong yue na. Ha. Hana buku. Nyang bèk suboh treuk hana jadèh beudôh. Nyang bèk hana tahajud. Pinah dari dayah Kuta Krueng, neulakèe idhin bak Abu lé Abi, lé Abi di Lueng Teungoh. Ayah lôn, almarhum ayah lôn, beserta minek watèe nyan, jak u dayah Kuta Krueng jak peugah bak Abu. Ha, dudoe neupeugah lé Abu, na tanyong bak Abu ka lakèe idhin jak pinah Samalanga. Neutanyong bak Abu, ho ba lôn. Ho tapinah nyan tu. Neujaweueb lé Abu, u Mudi. Cok lôn i bilék, mè teukeunong rumoh Abu. Neupeusijuek lé Abu, uroe nyan, neubi péng lé Abu that ingat lôn. Sabe lôn peugah-peugah, neujok péng lé Abu watèe nyan 70 ribèe, seudeukah keu ureueng jak beuet, neupeugah lé Abu. Cok tông lam bilék, jak intat ngon moto Kuta Krueng. Moto Chevrolet ijo, jameun. Mè lôn u dayah Samalanga, thôn 94. 2001, lôn jak-jak woe keunoe u Babussalam. Ha, ban-ban na dayah Babussalam, nyoe bak musala nyoe, ha, na bak meuria. Raya-raya bak meuria inan, inan bak sagoe nyan, bak bilék nyan, nyan inan idong balè Hamèh. Ha. Balè jameun, balè Abu, nan balè Hamèh. Pakon geuboh nan balè Hamèh, nyan lagèe lam seujarah, uroe Hamèh inoe na beuet. Inoe Jeunieb na balè dua boh, balè Hamèh saboh, balè Jumaat saboh. Balè Hamèh, balè beuet uroe Hamèh, na balè saboh. Jameun hana bilék, nyang ikeue nyan inan Panglong Kayèe. Ha, di manyak-manyak lôn, lôn ngieng inan ikeue nyan nan blah bak bilék botol nyan inan Panglong Kayèe. Panglong Kayèe Abati Nur Hadi. Abati Babussalamah. Ha, inan na Panglong Kayèe, na meukat kayèe, ha, bilék ala kadar. Meunyoe bilék nyan ka awai ka neupeugöt lé ayah. Gohlom na dayah nyoe, gohlom na ureueng, bilék nyan ka na. Ka awai neupeugöt lé ayah bacut-bacut. Ureueng beuet malam sagai. Óh watèe dudoe kueh bak meuria nyan, watèe hana neueu lé Abu. Meunyoe geu-eu lé Abu, tadong u meuria geurapa teuh. Ha, na rôh awak kah pula. Ka pike kah bak meuria nyan atai timoh keudroe. Kupula, mangat that bak karleuh. Kaci koh. Tungkai bak jaroe hana putek teh. Abéh teuh. Pinah bak meuria nyang gotong royong. Mo raya nyang gotong royong lé ureueng beuet malam. Ureueng majlis taklim malam. Ha, tiep malam na beuet ngon ayah. Ha, dudoe beuet malam Hamèh, di ayah ka sibuk. Lôn jak-jak woe dari Samalanga, dari Samalanga keunoe. Ha, lôn balek u Samalanga. Óh lheueh nyan balek lom keunoe. Thôn 2002 almarhum ayah lôn. 2002, meuhana salah lôn, thôn 2002 ayah lôn neuwoe bak Allah. Maka watée nyan alangkah sangat berat perjalanan udeb lôn. Jadi uroe nyoe lôn berterima kasih, selalu berkata alhamdulillah di ateueh putra nyang ka neubri keu lôn lé Allah. Geupeulahé lôn meulalui mak lôn, geupeutreun tanoh di dayah Kuta Krueng, geupeuraba bak phon jadeh lôn udeb trok u Kuta Krueng. Trok u Kuta Krueng lôn teupeue na seumayang lima watée. Até lôn deungoe. Hana meuteuntèe. Teuntèe gampông. Ilôn nyang brat yakin ku Maghrib sagai wajéb seumayang. Ya. Gohlom sunat lôn geumé u dayah Kuta Krueng, lôn gohlom geupeusunat. Mantong maya. Trok u dayah Kuta Krueng barô lôn teupeue. Seumbahyang siuroe simalam limong watèe. Dan teumasok ureueng nyang kheun siat-at seumayang lôn. That seumayang. Lheueh Maghrib ka insya, lheueh insya, gohlom paih jaga teuka suboh. Óh lheueh nyan ka duha. Lheueh duha ka luho lom. Lheueh luho ka asa lom, nyan ka Maghrib lom. Lôn kheun lôn, oke, rot-rot dayah, bu, that seumayang. Nyan teumasok lôn nyang peugah. Seumbahyang nyang keuwajiban murni, ubé-bé raya ayat dalam Al-Quran, saya tak paham dengan aturan yang ada. Nyan keuh di Kuta Krueng lôn muphom. Maka jih keusimpulan meunoe, meunyo tapeugah hana abéh, panyang that. Soe lé gurèe? Gurumu adalah murabbimu. Ureueng didik baten ngat taturi Allah. Ureueng didik nafsu geutanyoe, geupaksa pikeran, geumujahadah, geumuprang. Nafsu gobnyan geupeumuprang deungon nafsu geutanyoe, geuyue lawan peue atra nyang na dalam jiwa nyang diancam keuseulamatan geutanyoe dunia wal akhirah. Maka gurumu adalah yang memberi nyawa bagi Islam. Nyoe dayah Babussalam adalah gudang nyawa. Bagi geutanyoe nyang na di Babussalam, inilah gudang nyawa iman, nyawa Islam bagi geutanyoe. Pakon meunan? Nabi nyang peugah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Kalau ilmu agama itu ada padamu, sahlah Islam padamu. Kalau kebodohan menyertai hidupmu, maka sia-sialah kehidupanmu, karena engkau tak pernah hidup disebabkan Islam tidak menyatu dengan kehidupanmu. Jadi gurèe geutanyoe nyoe, ureueng peu-udép Islam geutanyoe. Ureueng peuturi huköm Allah, ureueng peuturi atoran Allah, ureueng peubaiat geutanyoe. Nyoe keu nyoe tanyoe tajak beuet. Ho jak? Jak beuet. Peue atra jak beuet? Jak peubaiat droe. Jak ikot bai'ah. Lagèe Rasulullah jameun neupeubai'ah para sahabat, maka gurèe-gurèe geutanyoe geupeubai'ah geutanyoe. Kiban cara neupeubai'ah? Neupeuturi huköm Allah saboh-saboh, sehingga geutanyoe yakin dengan keyakinan yang benar-benar yakin, yang bahwa ini wajib, ini haram, ini pulan, ini pulen, ini macam-macam. Nyan buet soe? Buet gurèe. Nyang keujeuet gurèe leubeh rayeuk bak ureueng chik dalam masalah adab. Bèk tatinggai mak. Dan nyang paleng raya gurèe dalam dunia nyoe, orang yang memperkenalkan kalimat la ilaha illallah kepadamu. Soe gurèe geutanyoe nyang paleng hebat? Nyang keujeuet geuanjurkan, adak jeuet bèk gob, beuyah droe teuh, ataupun ma. Óh watèe lahé tanyoe dalam dunia nyoe, geusunatkan untuk azan baik inong dan agam. Kenapa? Karena Rasulullah berpesan, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allam walidaini." Seawal-awal peurintah Allah kepada ma dan yah nyang ka na aneuk, baik inong dan agam, "Kalau kamu telah Aku berikan anak, telah Aku amanahkan anak kepadamu, siapa pun dia, maka perintah-Ku kepadamu, wahai orang tua, yang pertama sekali, siapa Allah pada anakmu." Nyan ban lahé teuh. Pakon na azan bak punyueng geutanyoe óh watée lahé? Karena Nabi na neupeugah, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bi ma'rifatillah." Lheueh nyan baru wa rasulillah, wa kitabillah, wa bima qadarallah. Hadih keuneuk, aneuk miet ban lahé kiban cara tapeuturi Allah, maka geusunatkan azan. Karena kalimat azan nyan, nyan dalam kitab I'anatut Talibin, peugah katanya, pakon geuyue azan? Karena bak azan sudah lengkap aturan dasar yang na dalam Islam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jangan engkau merasa lebih hebat daripada apa yang telah diaturkan oleh Allah. Allah Ta'ala Maha Besar. Asyhadu an la ilaha illallah, berimanlah kepada Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, berimanlah kepada Rasulillah. Hayya 'alas shalah, dirikan salat. Hayya 'alal falah, jangan cari hal yang merugikan dirimu. Hayya 'alal falah, mari menuju dalam kemenangan. Artinya, masuklah dalam syurga. Artinya, kerjakan kebaikan. Jangan berbuat kejahatan. Nyan nyang na dalam azan. Allahu Akbar. Tiada keputusan yang lebih besar kecuali keputusan Allah. Tiada yang lebih berkuasa kecuali Allah. La ilaha illallah. Tutupi kehidupanmu. Akhiri nafasmu dengan menyebut la ilaha illallah. Ka leungkap. Nyang ka jeuet geuyue azan. Maka lheueh geuazan lé mak lé yah, ataupun meunyoe lam gampông geuazan lé teungku imum. Pakon geuyue azan bak teungku imum? Dekat bak teungku imum. Na ureuëng geuyue azan bak teungku imum karena meunyoe geuazan keudroe geuh habéh-habéh. Han sép nafah. Padahai hana mi. Hana soe pih. Tapi han teunyendong. Nyan ureuëng nyan gurée dasar. Cari mereka. Cari mereka, cium tangannya, cium lututnya, minta ridha padanya. Mintalah doa daripada mereka, karena nyan gurée geutanyoe nyang pertama. Nyang ka jeuet nyoe singoh gampông, gurée Iqra i gampông. Meu'ah. Walaupun tanyoe inoe i dayah ka tabeuet mahli, hana taturi mahli nyan, meuhana ureuëng peuturi aleh ba. Sabab dalam mahli na huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah nyan iteubiet bak Quran aleh ba. Allah. Aleh, lam, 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 ha. Allah. Soe peuturi Allah nyan bak geutanyoe? Soe peuturi aleh ba bak geutanyoe? Teuntée saja gurée ideh gampông. Maka jangan tinggalkan mereka. Bék sok geutanyoe, bék mong geutanyoe. Hai nyak meutuah, woe bak haba bunoe untuk mita keubeurkatan. Nyang ka jeuet jak putra na ni, jak bak kubu ureuëng alim-alim, bak kubu wali-wali Allah, nyan geuanjurkan. Karena doa mereka tetap berlaku. Ha, doa ureuëng syik tanyoe teutap beurlaku keupada geutanyoe. Meunyoe tanyoe hana mak tali ataupun hana ayah, tapeugah neumeudoa keu lôn mak. Man jeuet geumeudoa di lam kubu, jeuet keuh. Ha, tabeuet laju ilée ngat trok keunan. Insya Allah Taala, singoh tapeujeuet keudroe teuh. Dan meunyoe jak peugah lé ureuëng han trok doa keu ureuëng maté, nyan brat sakét até jih. Meupeunyakét. Nabi Ibrahim geumeudoa keu ureuëng nyang ka meuninggai, "Wa liman sabaquna bil iman." Ya Allah, ampuni dosa mereka yang lebih duluan beriman daripada kami. Orang yang lebih duluan beriman, neupeuampon dosa, ya Allah. Ureuëng ilikot Nabi Ibrahim. Yum doa. Lé wali Allah nyoe geujak gata nyoe. Dudoe meurumpok deungon sidroe wali Allah. Ha, nyang hana lé ureuëng, nyang hana ureuëng laén bak watée nyan keucuali gobnyan. Artinya, gobnyan man ulama-ulama murajaah keunan. Geutanyong lé gobnyan sikrek. Teungku, nyan ureuëng jak, cara ureuëng jameun jak beuet. Geutanyoe, bék taikuti meunan, meunan that. Pakon han saban lé masa. Ureuëng jameun geujak geupiôh sinoe siat, geupiôh idéh siat. Nyang geubeuet biet-biet. Geuteumanyong, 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 nyang ka geutanyong nyang geutuléh mandum. Watée karang kitab, nyan ureuëng awai. Kheun aulia Allah bak gobnyan, bak ureuëng teumanyong nyan. Hai Teungku, kiban cara ilée até geutanyoe ngat bék meunajih? Artinya bék itapih-tapih keubaikan lé até tanyoe, kiban cara? Lé ureuëng nyang teumanyong nyan, geujaweueb lé wali Allah, "Al-ma'u iza balagha qulataini lam yakhbis." Air kalau sampai dua kulah, maka dia itu tidak bernajis. Geutanyong kiban cara ngat gleh até, bék meunajih até. Geujaweueb kon keu até, peue cit, ié dua kulah geujaweueb. Ié meunyoe trok dua kulah, nyan ié nyan adak meunajih, han beurubah. Hana muphom nyan. Dudoe geutanyong lom. Maksud droen kiban? Hana muphom lom. Dudoe geupeugah, sebagaimana ié nyang na dalam kulah, ié nyang lagée dalam ileumèe fiqah, nyang ié nyan ka trok dua kulah, leubeh kurang daripada 500 liter, ataupun deungon sifatan nyang ka akurat lagée nyang na dalam kitab fiqah. Ié nyang peunoh dalam kulah nyan, ié nyan jangankan rhot tetesan najis, badan-badan najih rhot meunyoe hana beurubah ié, han meunajih ié nyan. Meunan cit até geutanyoe, hai nyak meutuwah, nyang ka jeuet teungoh meuratéb bék teungeut, teungoh meuseulaweuet bék mumang. Meunyoe teukeudi han sép seulaweuet, nyan euntak ngon putéh. Bulée gitiek keuh? Ha malem ka. Ha meunyoe bulée gitiek ka putéh, bulée punggong kuneng. Ék beuet beuna ék seumayang. Nyan peuraturan Babussalam. Ka lheueh kupeugah peuraturan nyan jameun. Man uroe nyoe mantong peuraturan nyan. Na geupeugah-peugah, meunyoe hana kapatéh, hai kadang di dayah nyoe. Pesantren ini didirikan dengan air wudu. Watée gotong royong kamoe jameun geuyue tueng ie seumayang. Toroyong tueng ie seumayang peulom ék beuet. Kueh bak meuria, kana bak meuria bunoe. Nyan ba awai tueng ie seumayang dudoe barô mat lham. Nyan ban peuraturan. Óh watée ka han ék meukeureuja lé, tamong dalam musala. Kamoe baca seulaweuet nariah. Droe na ayah tukang pimpin. Nyang keujeuet uroe nyoe, i dayah Rohul Mudi. Lôn kalon inoe, inoe Babussalam nyoe lôn ngieng. Watée nyan lôn jak-jak woe watée hana abi, nyang seumeubeuet glah gurée Ihsan watée nyan. Ha, Teungku Jahidin, óh lheueh nyan Teungku Zulkarnain, ureuëng nyoe saboh glah. Ha, Teungku Mulyadi, ramé-ramé nyoe, beuet inan bak binéh Peureulée Trieng. Ha, inan jameun na balée na saboh. Nyang bak garasi nyan inan na Peureulée Trieng. Ha, u barat Peureulée Trieng nyan rumoh abi. Balée keu balée abi, sampéng balée nyan na bak mulieng. Man ho bak mulieng nyan, dudoe ka takoh. Peureulée bak mulieng di sampéng balée. Pakon? Meujanjah han sép awi. Tanyong ku ya sama. Ha, peureuté Doktor Hulaimi, meunyoe teukeudi han jeuet, watée tayue maphai. Tiga ngon satu, dua, tiga, beukana u yup balée. Meunyoe teulat, rom. Nyan meunan. Hai tanyoe, tanyoe ureuëng beuet nyoe teuntra tanyoe. Iji teuntra hana keucengeng-cengeng, ilôn sabe-sabe kupeugah. Han jeuet teuntra nyoe kinyéh. Teugeuyue ék beuet, ai ku jeuet mumang. Ha, sakét kungku. Su-su wéh pat lam pruet ibeudôh. Sijeuet laju bak tapeugah sakét, nyan han lewat. Nyan meunyoe meunan cara hana lewat, kiban cit, ijih tanyoe ureuëng beuet beulagée latihan teuntra. Teuntra disiplin. Aturan beujalan. Meunyoe hana jalan, payah poh. Nafsumu. Nyang keujeuet nyang hana bak geutanyoe budé. Meunyoe tatamong teuntra, singoh beungoh lewat. Tamong polisi deungon beungoh lewat. Disiplin bak awak pesantren. Bak tanyoe ureuëng dayah. Poh 4 malam nyang ka tabeudôh, teungoh 5, ka na ie seumayang sajan ka lheueh tamanoe-manoe. Meunyoe ka ureuëng dayah, hana beungoh ilôn. Masalah geuseupôt, geucutiet, keunong paleuet, biasa. Nan mantong prajurit. Kita harus siap. Kiban siap, sesiap-siapnya. Geudidik mental, geudhôt, geupeumalée, kadang-kadang geupeudeuh, geuyue treun u yup. Pakon na musoh tanyoe tateubiet dayah nyoe. Bék ka hana seumeubeuet lé. Umpang bajai peuduek bak simpang, tapeugah burông nyan. Han sép jantong. Nyoe kira-kira droe manok potong bék tinggai inong. Alah kon lôn peulatih keu awak kah. Meunyoe seumpat lôn komandan operasi. KB keu. Nyang lewat daripada kon geuilanya, kon zalim. Dan hanjeuet lapor-lapor aturan ata i dayah keudéh u rumoh. Meunyoe kuteupeue na i dayah nyoe ureuëng lapor aturan geudhôt, geuseumanoe, gak lapor keudéh u rumoh, meunyoe trok ma keu keunoe, ngon lôn meurusan. Meuawai-awai droe. Kaci lapor, kudrop ha. Bahaya nyak jak peugah-peugah ata i dayah u rumoh. Meunyoe mak droe keu sakét até keu gurée, kaci baca seujarah Syekh Abdul Qadir Jailani. Bagaimana hancur aneuk nyang ka malém gara-gara ureuëng syik geuteurimong fitnah, ipeugah lé ureuëng nyang hana seunang keu Syekh Abdul Qadir Jailani. Akhirnya orang tua itu marah-marah kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Ujong-ujong jih aneuk nyan han jadeh malém. Nyoe keu nyoe tapeugah, Allah Taala geutitip iéleumé. Bak soe geutitip iéleumé? Bak hamba nyang geupiléh lé Allah. Iéleumé nyan geuyue bagi ngon udeb Islam. Iéleumé dari Allah keu Jibril. Allah Taala neubri keu Jibril ladôm, ladôm neujok keudroe bak Rasulullah, sehingga Nabi neukheun, "Inni muallim, innama bu'istu li mualliman." Aku ini diutuskan untuk mengajar ilmu Allah. Ngon udeb Islam, meunyoe iéleumé agama hana, Islam nyoe ban maté. Lagée tangieng i luwa dayah ju. Meunyoe taneuk ngieng Islam kiban hi kan, na meuri hi Islam bacut inoe i dayah. Seumayang jamaah 5 watée, nyan i dayah. Lheueh seumayang na istighfar, na meuratéb. Óh lheueh nyan lé geutanyoe meungeunal huköm Allah, taék beuet tameuulang. Na tahajud, na duha, na beuet Yasin ateueh seupôt. Óh lheueh nyan na beuet Quran. Lheueh-lheueh suboh tanyoe tabeuet Quran. Meuhi. Peue meuhi? Adak pakaian meuhi, pakaian ureuëng Islam. Intan teuh taneuk kalon lam dayah. I luwa dayah, baju-baju saho. Nyan nyang di hi awak bali. Islam, Islam ni. Nyoe geutanyoe, nyoe ureuëng Islam. Kita sedang diajarkan. Soe tukang peurunoe? Gurée. Soe gurée? Ureuëng geulantik lé Allah kon hawa droe geuh nyan untuk peuturi Islam bak geutanyoe. Gurumu adalah yang memberi nyawa bagimu dengan izin Allah. Hana jadeh udeb tanyoe meunyoe hana iéleumé agama. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Orang bodoh belum sampai ajal, kamu itu dianggap jenazah. Maén meujak-jak. Nyang wéng-wéng tangée na hana ék-ék beuet, nyan jih nyan, burông ah. Hék, ya, untuk malém nyoe hék. Nyang keujeuet payah lawan jiwa, payah mujahadah. Nabi neupeugah, "Asyaddu a'da'uka nafsuka." Musuh paling besar dalam hidupmu bukan orang lain. Musuhmu adalah nafsumu. Kalau kamu telah bisa mengalahkan nafsumu, maka kamu itu akan menjadi pemenang dunia wal akhirah. Jadi seumangat belajar nyoe beuitimong. Lôn woe di dayah Mudi, Woe biet-biet 2015. Nyan neupeuidhin lé Abu untuk jak mita tanoh. Nyan keu bak dayah Rohul Mudi. Saya dilahirkan di Kota Krueng, dibesarkan di Mudi. Saya mencari kehidupan. Artinya lôn ka lôn jak-jak di Babussalam sambil terus pulang ke Mudi. Perjuangan untuk jeuet keu ureuëng nyoe kon ka jeuet, gohlom jeuet. Meunyoe keu ureuëng biet-biet nyan hana tatujan pajan jeuet. Beuseutia tanyoe deungon gurée, beuseutia geutanyoe deungon peulatih. Watée keunong paleuet geuyue dong ateueh balée, nyan beulagée teuntra. Ci ulang kah? Hanjeuet kununggu. Dong, siap dan. Dong yuk. Teuntra. Teuntra na ka ngieng teuntra latih mata ié di Banda Aceh, ci jak jak eu. Nyan teungoh ilatih han ideh plueng, mak itrong, langgot rhot. Ideh langgot ju hana teungoh-teungoh. Dah, siap dah. Meunyo hana siap dah itrong lom. Nyan bak awaknyan hana goe peurlaku HAM, pakon geutanyoe peurlaku? Nyan payah cok surat nyan lé, surat meutrok. Meunyo hana hanjeuet nyan. Nyoe inoe lam dayah tanyoe geulatih beujeuet keu teuntra, kon teuntra ureuëng biasa. Teuntra Rasulullah, teuntra Allah. "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Orang yang keluar daripada rumah menuju tempat ilmu agama, maka kamu itu para pejuang, orang yang membela agama Allah ngon ileumé agama. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ikutilah jejak Rasulullah. Na ka teuoh lé nyang geuyue ikot nyan putra. Nyang bék ka plueng-plueng lam dayah. Nyoe ka kuturi, ka gét kuturi keu malam nyoe. Kaci plueng, kuseudot kah han. Meunyoe meukaleueng ngon lôn, kupupok. Kutuoh pupok, kubék meudaleh. Lôn mé meuto na kutai gula. Kutuoh pupok ureuëng han meudaleh lôn. Kaci plueng. Hana pre-pre jibeuet, meunyoe hana malém, hana teudoh droe teulom, hana taturi tari, hanjeuet woe. Sakét, meunyoe bak lôn ka peugah lagée kupeugah bunoe, hana pre beuet meunyoe teukeudi tanyong bak lôn. Ilong rapat kuyak ikot umé, pulang ék beuet. Nyang pat rapat ngon ayah. Impui bak jaroe lôn, teurimong impui bak jaroe kumé ju. Teungoh beuet, teungoh sakét lôn, seumeubeuet. Meunan geudidik. Jangan menyerah. Kita orang beriman, kita orang Islam pantang menyerah. Jangankan untuk menyerah, mengalah pun tidak. Jangankan untuk mengalah, kata-kata keluhan pun tiada. Meunan tanyoe ureuëng siap-siap. Meunyoe kira-kira jak u dayah hana meuho jak, ka jeuet woe. Reuloh dayah-dayah gob buet kah. Meunyoe ka reuloh peuraturan Babussalam nyoe, kon ngon dewan guru nyoe meurusan ngon lôn. Hék that kumeujaga kupeugah peuraturan. Leupah neuwoe bi ulôn teungoh, lôn pimpinan. Lôn peugah lé ayah. Di ayah i Banda sibuk nyoe. Geujok dayah keu lôn. Lôn pimpinan. Keuputosan bak lôn. 2 thon kuduek keu pimpinan dayah. Teukeudi meunyoe na masalah lôn peugah sagai bak ayah, pulan ayah pulen-pulen, pulen-pulen. Ngape? Gét geupeugah. Ka beda kutanyong ju. Nyan kutanyong dah. Sabab dia tanyong bak ayah dah geubi meunjak. Putôh biet ureuëng, simalam silusen. Meunyoe meukaleueng, seb mai keu putôh biet. Meunyoe tatanyong bak ayah, han geubi, han jeuet putôh biet, putôh biet ureuëng sayang. Jih jak beuet, dang jeuet jih. Meunyoe tatanyong bak ayah, han beres-beres masalah. Nyoe hana peue kujeuet peugah sabab hana droe ku. Hah? Meunyoe na, jeuet geuhôi lom. Hana alasan nyan untuk hana beuet. Ilong aneuk ku meuninggai baroe ku seumeubeuet. Pane na musibah ya teuh nyan. Nyoe lewat nyoe siteungoh teuk tinggai umu ku. Sapeue hana kuat pike lé, na ka teupeu. Nyoe ku meurumpok droe ku sagai ngon malaikat maut. Ha? Tinggai ku meurumpok droe ku sagai. Siteungoh tuboh, Ka u alam barzakh lôn. Siteungoh darah lôn ka lheueh kutanom. Barô 14 malam nyoe. Nyoe lôn siteungoh treuk tinggai, dua peureulhèe treuk, dua boh treuk tinggai. Nyang ka na dua boh treuk. Na si Abang Muzani sidroe. Bak jih beu, bak si adék Johara beu. Si adék Johara ka iwoe, tinggai dua ku treuk. Mampu ka pike panyang that. Lagèe nyoe doktrin geutanyoe. Harus siap, harus tegar. Ma ureueng nyang neuklik gob ya, berarti na nyang mantong. Ha? Mau kiban bèk taklik teuma aneuk teuh meuninggai. Ma aneuk gob ureueng nyang lam gampông weueh ku. Teukong nyan aneuk yatim lam gampông nyang kubrat ju weueh ku, kuklik, weueh ku. Hana kutu'oh bayang jeuet keu aneuk yatim, karena na kurasa jeuet keu aneuk yatim. Teungku Jarjani adék lôn, yatim, geutanyoe meuninggai ayah geuh mantong teungoh yatim. Aneuk gob meuninggai taklik. Ayah gob meuninggai, aneuk gob tinggai lam donya nyoe yatim. Weueh teuh, ma aneuk droe ku meuninggai hana kuklik. Nyan meunyoe jiteupeue lé ureueng, mé rumoh sakét. Berarti kira droe ka sakét, ha, hana jeulaih lé ya. Pane na nyan na urat bingkleuh. Hah? Gundah itu biasa. Udeb lam donya nyoe ya, tanyoe beusadar. "Innallaha a'tani, summa akhadha minni." Begitu kata Rasulullah. Watèe Rasulullah meuninggai aneuk neuh, meuninggai aneuk agam neuh Rasulullah. Lagèe neupeugah dalam kitab. Neuklik Rasulullah, neupeugah lé sahabat, "Ya Rasulullah, droen ka neuklik, gob neupeugah kamoe hana neubi klik." Neujaweueb lé Nabi, "Saya punya perasaan." Ie mata, na ie mata. Kon hana teurimong keuputosan. Meukiban ya Allah, kiban nyoe ya Rasulullah? Nabi neujaweueb, "Innallaha a'tani summa akhadha minni." Padaku, hari ini Allah telah mengambil kembali. Begitulah dunia. Bèk main hati dengan dunia. Sakét até teuh. Hana pré beuet. Sehingga awak dayah Rohul Mudi pike baroesa pré beuet. Watèe meuninggai si adék, jipike pré beuet. Malam Sabtu lôn tamong dalam masjid, lôn seumeubeuet. Lôn peugah bak awaknyan, awak kah geujak jok lima keu keunoe geujak beuet. Meunyo hana soe seumeubeuet, kuseumeubeuet ilôn. Peue lôn hana berduka. Meupakon meunan? Kiban tabaca doa di dalam dalail. Karena kalimat dalam kitab Dalail Khairat, "Waj'alna syakiran sabirin." Ya Allah, yang bersyukur di saat mesti bersabar. Teungoh jatah saba, bèk saba. Syukur, na cara. Artinya, jangan pernah mengatakan pemberian Allah Ta'ala itu bukan nikmat. Bagi orang yang beriman, tidak ada kata-kata musibah. Karena meunyo ka geupinah lé Allah, berarti itu yang terbaik. Ilôn nyak kutu'oh peugah bacut, karena na lôn rasa bacut sapeue. Yatim lôn ka lheueh. Nyang ka jeuet meunyo na ureueng geujak lakèe idin bak lôn hana geujak beuet karena yatim, na ureueng peugah, "Nyoe lôn hana lôn beuet lé, pakon ayah lôn ka meuninggai." Ma yah ka meuninggai, pakon kah ayah hana jak beuet? Nyang ka pré beuet yah keuh. Ikah pakon pré? Ka nak tanom droe keu sampéng yah keuh. Kah hana soe bi péng. Ilôn na jawaban. Hai, ikah barô meuninggai yah keuh. Ikèe, luar biasa kuah meuninggai yah. Tapi udép ku si mantong. Hana alasan. Peugah lé ureueng, "Nyoe ilôn hana lôn seumeubeuet lé siat." Hon neujak. Lôn minta péng bacut. Kubu. Keu jeulamé. Jeulamé bu? Ai keu dara barô. Pat teuma dara barô nyan? Ka lheueh geuamé tanda lé mak lôn. Ka teuntèe udép. Meunyo awai na jeulamé, malam ék peulami maté dara barô nyan ho tajak nyan? Bèk mumang. Awai rayeuk lôn, awai lahé lôn. Geuteu'oh lé Allah Taala meunyo tanyoe tabeuet, ka lheueh neujaweueb lé Nabi, "Wa iza mata, mata syahida," maté teungoh beuet, syahid. "Wa iza ada, ada bi ajran azima wala ghanimata." Kalau kamu pulang Selamat daripada peperangan. Wal ghanimata. Ajran azima wal ghanimah. Tawoe dari dayah malem. Mami teuka di gohlom malem tawoe. Nyan berarti nyang tapuwoe lé geutanyoe ata thot. Nyan awak kah kajak beuet keunoe kan, mak kah hawa geukah beulagée ayah. Nyang ka jeuet geujok keunoe, keupeue nak mé Abu Salam, hawa ku Abiya, beujeuet aneuk lôn lagée ayah. Ka pike kah mangat jeuet keu ayah. Na ka ngieng. Meulôn hana keurumpok ngieng, lôn deungoe ceurita. Ayah bak geumulang kitab, sakét payah peuéh ateueh ôn pisang. Tapi hana woe u gampông. Nyan ban. Ilôn hana lôn mulang lagée ayah mulang. Tapi na irumpok sakét. Glah peuet watée nyan di Mudi. Ukoran sakét, han leupah lé pajoh bu, keunong tipeuh. Karab sibuleuen sakét. Ék beuet sabé-sabé. Bak saboh uroe sakét lôn ka beutôi-beutôi brat. Ka payah ipeuéh ateueh seumén lé ngon. Watée nyan i Mudi. Abi geuseumeubeuet i Mudi. Ijak keutua lokal ka brat sakét. Geutanyong lé Abi, "Pajan ka sakét?" "Sakét uroe nyan Abi hana puléh lom." "Man, ka nyoe ka brat sang Abi." Bu hana leupah, ié hana leupah. Hai geutrön. Ka leumiek, memang beutôi-beutôi sakét. Lidah lôn ka putéh, mata lôn ka kuneng. Harapan bak ngon lôn, lôn geucok geumé u rumoh sakét lé Abi. Na ka teupeu geukheun. Ka tanyong bak jih maté pajan. Watée kumé lé Abi. Kumé jih keunoe manyét, dan nyang kupuwoe manyét. Kumé jih dalam keuhinaan, akan kupuwoe jih dalam keumuliaan. Ha, ka jeuet kutuléh ateueh balée, balée Ruhul Mudi, balée lôn duek-duek. Hidup mulia, mati syahid. Teuingat lôn that-that ata geukheun lé Abi, teungoh sakét lôn kon geumé u rumoh sakét, maté pajan. Meuti ka abéh lé, hana lé. Kheun gurée lôn, geuteurimong peurintah bak Abi kareuna Abi peungajian, keutua, kheun kareuna Abi seksi peungajian. Han jeuet jih hana iék beuet. Teungoh sakét nyan irayueng lôn lé ngon. Irandée payah ipapah. Wie uneuen payah imat bak lôn bak jaroe. Ipeuék ateueh balée. Kheun gurée lôn, Teungku Jeunieb, ék neuduek. Ha ék. Oh, meunoe phon nè, ék neusimak kitab. Han deuh lôn peugah. Mata lôn siteupet, han deuh lôn kalon sapeue. Neuduek ék, han. Meunyoe han ék neuduek, neuéh. Geukheun lé gurée lôn sayang keu lôn. Soe nyang toe bilék ngon balée nyoe, jak cok bantai that. Lôn teubalée, iya, u bilék. Ipeuék u balée. Lôn éh. Peuduek kitab di sampéng, teungoh lôn éh lôn simak. Han jeuet rhot. Nyan ban geudoktrin. Nyan ban peujuangan. Watée treun beuet, silap ngon, salah bak geumat. Dari aneuk riyeuen phon mugom keudeh u miyueb. Rab reumeuk muka ku. Alah hana simban keunong kareuna rhot muka teusilop. Na meudeh. Seb gusi teuh. Keunong neubeudeh. Barô geucok lé Abi geumé u rumoh sakét Samalanga. Sakét Jeunieb kareuna han jeuet puwoe lé. Abéh impus watée nyan 17 boh éh di rumoh sakét Jeunieb. Meunyoe na aneuk manyak uroe nyoe jak peugah bak lôn han ék-ék beuet sakét pruet, nyan bak pruet kupoh. Ngat puléh. Hana nyak hana pre beuet. Ét na geutanyoe tameurunoe sampoe taturi Allah. Beuhe ék beuet nyan nafsu. Ci lawan, meunyoe taék beuet teungoh sehat, nyan ka biasa. Teungoh meukarat ék-ék taék beuet. Kheun alhamdulillah teungoh geureuôb, na gob-gob. Teungoh cék didik droe teuh. Bèk teubangai-bangai, teubangai-bangai. Meunyoe kajak beuet beuseb dara. Meunyoe ka tajak u dayah, meunyoe tawoe bak haba bunoe, perbanyakkan zikir, istighfar dan selawat. Kalau kamu ingin kuat ingatan, perbanyakkan selawat. Leubeh-leubeh nyoe uroe nyoe ka meubudaya meunyoe bak geutanyoe. Seulaweuet nariyah, seulaweuet munjiat. Baca nyang banyak. Meudalaé beuyakin. Karena buktikan siapa dirimu nanti pada hari kiamat. Dubna. Kalau kamu ingin dicintai Allah, perbanyakkan istighfar. Kalau kamu ingin dekat, perbanyakkan salawat. Siapa orang yang paling baik di antara kalian? Siapa yang paling banyak bersalawat pada waktu itu? Ureuëng paleng gét lam donya nyoe ureuëng nyang le seulaweuet. Meunyoe ka le tameuseulaweuet, tanyoe ék tameuseulaweuet meuribée-ribée goe, tidak mungkin Allah mengizinkan untuk menyebut nama Muhammad kecuali orang itu orang pilihan. Karena nyan perintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Peue teuma nyang peureulée taikot bak Rasulullah? Uswatun hasanah nyang na bak Nabi peue? Nyoe keuh nyoe hai adoe meutuwah, nyoe nyang ka duek-duek awak kah keunoe. Ka pakék bajée putéh, ka pakék seurubat, geucok lima keu geujak mé u dayah. Keupeue geujak intat kah keunoe u dayah? Ngat jeuet kah ureuëng ikot sunnatullah? Ngat jeuet droe keuh ureuëng nyang teuladani keuhidupan Rasulullah? Peue teuma buet Nabi nyang geuyue teuladani bak geutanyoe? Tugas Nabi nyang paleng besar dan nyan nyang geuyue peubuet lé Allah. Nabi na teuladan, ada teuladan, ada sifat nyang na bak Rasulullah geuyue ikot bak geutanyoe, peurintah Allah. Soe nyang ék ikot? Liman kana yarjullah. Meunyoe tanyoe yakin meurumpok ngon Allah, nyan keuh ureuëng nyan nyang ék peuturot peue teuma nyang geupeurintah lé Rasulullah. Wal yaumal akhir. Manusia yang yakin ada hari kiamat. Orang itulah yang bisa mengikuti jejak Rasulullah. Wa zakarallaha katsira. Dan ureuëng nyang selalu setia dengan Allah, nyan ureuëng nyan nyang ék ikot Nabi dengan sebenar-benar ikutan. Peue teuma teuma nyang payah taikot bak Nabi? Amar ma'ruf nahi mungkar. Tugas Nabi menyampaikan amar ma'ruf nahi, kiban cara tasampaikan? Belajarlah ilmu amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang teuh ilmu amar ma'ruf nahi mungkar, nyan keuh ilmu nyang na dalam kitab. Meunyoe gohlom jeuet amar ma'ruf nahi mungkar, gohlom beurani tasampaikan amar ma'ruf nahi mungkar, gohlom jeuet taseumeubeuet, nyan geutanyoe han geuakui lé Allah umat Nabi Muhammad. Ka ingat tiga treuk, nyang teungeut ka pugoe, bèk bangai-bangai, teubangai-bangai, hana jadeh pre treuk lagi. Nyang malam nyoe meunyoe kupeugah ilôn hana pre, hana pre. Ilôn mantong pangkat inoe ketua umum na keudeuh. Walaupun kana dayah Rohul Mudi, lôn mantong ketua umum. Meunyoe kupeugah nyoe hana jadeh pre meunyoe. Pajan pre? Nyang kupre ilôn. Mantong beurlaku, mantong imat su ku. Meubeuroe jih até nyek ku imat su. Pulo uroe nyoe ka jeuet kabiah. Até mantong imat su. Amar ma'ruf nahi mungkar, itulah perjuangan Rasulullah. Dan inoe keuh nyak seubab tanyoe geuyue jak beuet, geuyue jak meurunoe ileumèe agama, karena meuhana tanyan geutanyoe akan binasa. Oleh karenanya, tanyoe nyang tinggai dalam dunia nyoe, tanyoe nyang tinggai dalam bumoe Allah Taala uroe nyoe, ikutilah jejak Rasulullah dengan sebenar-benar ikutan. Taci pahami bacut-bacut. Dan nyang ka jeuet-jeuet taseumeubeuet, bacut-bacut taseumeubeuet. Meunyo hana taseumeubeuet desya deuh, desya. Beu raya meutuléh lam kitab, "Wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Neuraka wailun, tempatnya untuk siapa? Adalah orang yang pertama masuk dalam neraka wailun, orang yang punya ilmu agama tapi dia tak mau mengajarkan kepada orang lain. Kenapa? Karena di saat geutanyoe ka tateupeue huköm, han tatem peurunoe gob, reuloh agama Allah, salah buet geutanyoe. Pakon han taseumeubeuet, ya? Pakon han tapeurunoe, ya? Sabab meunyo hana iéleumé, nyoe akan teujadi bala nyang ammah, bahaya donya nyoe. Meunyo bahaya agama, bahaya donya. Leubeh baik maté geutanyoe daripada maté agama Allah. Leubeh gét gadôh geutanyoe. Peue teuma faedah tanyoe dalam dunia nyoe, kalau seandainya dengan kehadiran geutanyoe tak bisa menyelamatkan agama Allah? Masalah kehidupan tanyoe dalam dunia ka lheueh geujamin lé Allah. Ureuëng beuet dum hadih, dubna mulia bak Allah, dubna geupeumulia lé Rasulullah. Hebat that teungku ureuëng jak beuet. Tanyoe nyoe ureuëng teupiléh nyoe. Manusia-manusia pilihan. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Calon asoe syeuruga ureuëng nyang ka geupeurôh lam kawan ureuëng jak beuet. Nyang keujeuet na ureuëng jak intat ramé-ramé, teuwoe sidroe. Barô kron, jak ramé-ramé, teuwoe ramé-ramé cit. Beumeureumpok meukawé dayah. Beugeureumpok jak intat-intat lé gurée-gurée keunoe, nyan barô hayeue. Rayeuk buet, até geujok buet awak kah, dum mumang ureuëng lam moto. Nek-nek keu karab meuninggai na geuteupeue. Bak kajak bak han beungoh uroe, até ka lakée woe pih ka klik ubé raya. Lagée tamé aneuëk brok-brok. Hana peue-peue ka klik. Mai lôn mantong na ié mata. Amboh klik laju raya. Nyan bak geujak intat geutanyoe bak tapeumeugah droe. Tanyong lé ureuëng ho keuneuk jak, keuneuk beuet. Pat, Babussalam. Pat ayah Babussalam nyan, bak ayah sôk. Oh, beureh kah? Hanjan dua uroe ka lakée woe. Meunan gohlom kreueh bak buku. Mubiet-biet tanyoe. Nyang ka geuteurimong geutanyoe inoe nyan bék tapeugah ulah. Bék peugah-peugah masalah. Treb that jeuet teuh. Payah lakée ma. Bak soe lakée ma? Kon bak gurée, di bak ayah. Bék lawan-lawan peuraturan, rayeuk peujuangan. Óh watée ka tajak beuet, jatah tanyoe ka lheueh geujok lé Allah. "May yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kiban hana yakin deungon ayat Quran ilée? Dan pakon peunteng that jak beuet? Allah Taala nyang peugah lam Quran, "Hana tamong dalam syeuruga keucuali ureuëng nyang turi Allah, nyang ék peutauhid Allah." Kan ka lheueh geupeugah lam Quran. Kiban neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran? Oh, ka ayat nyan. Ulée cit dah. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis. Kiban han bangga tanyoe jeuet ureuëng jak beuet. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah yang pertama sekali yang mengakui aku ini Tuhan. Allah nyang peugah droe Tuhan. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah mengakui, peue teuma neuakui lé Allah, la ilaha illa huwa, tiada Tuhan kecuali Dianya Allah. Droeneuh Allah phon nyang peugah droe Tuhan. Nyang gohlom na sapeue-sapeue. Gohlom na langét, gohlom na bumoe, gohlom na manusia, gohlom na, meuiblih gohlom na. Nyang na droe Allah. Peue neukheun lé Aku ini Allah. La ilaha illa ana. Tiada Tuhan kecuali aku, neupeugah lé Allah. Bak soe geupeugah ata nyan? Bak droe geuh. Man soe deungoe, deungoe keudroe geuh. Mah hanjeuet ata nyan. Meutanyoe pih na tapeugah haba sidroe ata wewen. Allah Taala hana wewen geuh. Allah mempersaksikan dirinya Tuhan yang sah dengan sebenar-benar Tuhan. Dudoe nyang tem Allah, nyang tem akui Allah Taala Tuhan tho, malaikat. Iblih lheueh diakui siat, dudoe lawan. Iblih dudoe lawan, han akui lé. Watée ka na Nabi Adam ka han ipeudeh. Yang mengakui, yang mau mengakui Allah sebagai Tuhan para malaikat. Dudoe geutanyong lé Allah bak malaikat, "Na ka teusoe lom nyang tem akui lôn Tuhan?" "Soe ya Allah?" "Wa ulul ilmi qaiman bil qis." Makhluk lôn nyang lôn boh nan insan, manusia, yang manusia itu aku berikan ilmu agama. Wa ulul ilmi, orang yang aku berikan pemahaman, ureuëng nyang lôn tanom ileumé makrifat, ileumé nyang mengenal lôn, ileumé nyang bermanfaat, dan dia berjalan dalam dunia itu sesuai dengan keputusanku. Wa ulul ilmi qaiman bil qis. Orang yang selalu berbuat keadilan sesuai dengan ilmu yang dia dapatkan. Artinya ilmu yang bermanfaat. Kiban hana hebat tanyoe ureuëng jak beuet. Nang keujeuet droe kumeunyoe kon jak beuet sapeue kon. Peugah lé ureuëng. Peugah mita péng, kajak gah. Kok jai péng ideh, kacok gah. Tajak ikula u pulan, keupeue? Ngai ibi pangkat, kaduek kah. Kan hana, kan bungéh guru-guru jak ikula, hana galak ku ilôn. Ayah meugeujak ikula dah. Idrok bak ayah ju contoh. Ha, aku piki panyang-panyang dah. Abu Mudi, tamat SD geujak u dayah. Ubena ureuëng, mandum payah deungoe bak Abu. Abu Kuta mai SD dan tamat. Keuneuk meu-udeb ngon hana ijazah. Kong nyang udeb kucit? Peue dak peususah droe teuh, udeb lam donya nyoe siat teuh. Ya, ya. Bék lalée. Bék ghaflah geutanyoe deungon peurmainan dunia. Bék isah-sah. Bék isah-sah lé jén. Bék isah-sah lé nafsu. Hana nyang leubeh hebat keucuali jak beuet. Ureuëng jak beuet ureuëng turi Allah. Orang yang telah mengenal Allah, Allah memberi jaminan. Yaj'al lahu makhraja. Wa may yattaqillah, manusia yang bertakwa, yaj'al lahu makhraja. Kamu itu tak akan pernah susah, kata Allah. Lôn nyang peugét masalah, lôn nyang peugla. Meunyoe tanyoe taplueng bak Allah, lam masalah, teubiet lam masalah, masalah lôn. Hana glah-glah teuh. Mumang tanyoe. Man iftaqara ila dunya huzina, geupeugah lé Saidina Ali. Orang yang menganggap penting dengan dunia, kamu itu akan gundah selama-lamanya. Bék plueng-plueng lam dayah, duek ju ilée, ngon aman. Cing nyang gurée-gurée tanyoe nyang ka geuseumeubeuet. Putra nyang hana geuh. Teuga beuet jameun deuk-deuk droe, memang hanjeuet droe teungoh beuet. Wajéb deuk. Ya. Dan awak gah jak beuet ka mangat that. Magun dan payah, pajoh bu reuntang. Malém, runyan. Bék kaya peusaban. Han saban. Rhah bajée bak laundry. Mah hanjeuet rhah bajée bak laundry? Jeuet, ka rhah aju. Malém meunurot nyan. Teukeudi jeuet ka seumeubeuet malém keuh kah teutap teungiek-ngiek. Teutap ngon. Keucangguek ya keuh. Kon keu ureuëng, igrok-grok cangguek kah keuplueng. Han sép peujuangan. Kiban sép magun jih. Ci pih alat. Meunyoe teukeudi hana jeuet tapéh alat, cok campli péh, péh, péh. Mita neubatée, cok campli, pasoe lé jarah, péh bijah, ha. Peue ka khém? Biet-biet nyoe. Meunyoe hana deuk-deuk droe, nyai tanyoe kan, han tatu'oh syukuri nikmat. Han tadong syukuri. Iji peujuangan ureuëng jak muprang. Tanyoe ureuëng jak beuet, nyoe ureuëng muprang. Hai, ka lheueh geupeugah lé Nabi, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureuëng teubiet bak rumoh, teubiet dari rumoh, jak intat lom di ureuëng gampông untuk jak beuet, kana kal mujahidin. Kamu itu pejuang. Kamu itu tentaraku, geupeugah lé Rasulullah. Nyoe tanyoe nyak ka trok u dayah. Nyoe lapangan, nyoe lapangan peperangan. Bilék tanyoe nyan barak. Balée geutanyoe teumpat mujahadah. Untuk tamuprang taikot taktik politik Rasulullah. Nyoe awak kah inoe dayah kon jak piknik. Tanyoe teungoh tamuprang, bék teungiek-ngiek. Itimbak lé musoh han ka reumpok nuem. Coba cari posisi aman. Ya. Kon ka meuhi lôn peulatih. Cari posisi aman. Ngieng kalon peulatih geutanyoe putra geupeugah, nyang gurée piléh lé ayah. Ureuëng neudidik untuk geupeurunoe tanyoe cara muprang. Ék até. Model-model nyan muprang. Sampai likot kah. Nyai reumpok toh iek lé musoh lam kupiah. Meunyoe nyan model awak muprang. Kiban muprang teungeut ilée. Ireumpok peuhat asam labah teupang. Teuntra tanyoe nyoe. Nyang nan teuntra hanjeuet peugah-peugah deuk. Meunyoe gohlom seuleusai operasi hana woe. Meunyoe plueng, itimbak. Pengkhianat dalam perjuangan. Meunoe jih. Cuman alah. Kareuna geudidik tanyoe kon untuk muprang lahé, tanyoe tamuprang batén, makanya berjuanglah yang benar. Masalah rezeki geutanyoe, warzuqhu min haitsu la yahtasib. Jaminan Allah, ureuëng nyang beuet geupeursiapkan lé Allah Taala keu ureuëng turi Allah, han tamong dalam syeuruga meunyoe tanyoe hana seulamat iman, artinya hana sempat taucapkan la ilaha illallah. Ngon tajak beuet keuh tanyoe taturi Allah. Kiban teungku hana yakin tajak beuet? Nyoe hana kudong peugah lé. Ilong teukeudi na ureuëng peugah jak beuet nyoe kon, kurudah babah watée. Nyoe teukeudi hai kulawan kan, kurudah babah watée. Peugah bék jak beuet, peugah bangai keuh. Hang watée lé. Meunyoe bangai ureuëng jak beuet, meubangai teuh mandum. Berarti lôn malam nyoe pimpinan untuk didik awak kah bangai. Ayah berarti geudidik ureuëng untuk bangai. Meunan cit gurée-gurée tanyoe laén. Hana bangai ureuëng jak beuet. Teutangieng awak jak beuet dudoe lheueh ukeue. Nyoe lawét nyoe teuka gron-gron ureuëng jak beuet. Nyoe baroe jih hana tamong. Nam nan ju. Manusia gagal produk. Hai tinggi-tinggi hi trok dayah. Ukuran cidra, até treun bak rinyueng sayang. Lhée blaih geu meuseupot-seupot pha baru trok baru sineuk na rinyueng. Lawét nyoe ka gét-gét, ka gagah-gagah. Ureuëng ka geuteupeue jak beuet nyoe peunteng. Ma raseuki tanyoe ureuëng jak beuet bagi? Ka lheueh geujamin lé Allah Taala bék kajak peuragu droe keuh. Yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib. Ureuëng jak beuet geubri raseuki lé Allah Taala hana payah mita. Ék beuet nyan mita raseuki cit. Na goe ceurita Imam Malik ngon Imam Syafi'i. Lé Imam Syafi'i neupeugah, "Gurée, jak keurija jak. Pat, pat bak binéh jih na ureuëng panen anggor. Mai tanyoe kon geuyue ikhtiari. Tausaha." Geupeugah lé Imam Malik. Watée Imam Syafi'i mantong deungon neubeuet, "Hana peue, neujak droe laju. Tinggai lôn inoe." Meunyoe teukeudi hana tamita pané, na geubri lé Allah. Lé Imam Syafi'i geupeugah, "Barô na beutamita." Lé Imam Malik geupeugah. Hai watée nyan Imam Syafi'i mantong teungoh geubeuet, Imam Malik ka leubeh manyang. Ka keuh Imam Malik geuduek keudroe, geuduek keudroe geurumoh. Geutuléh kitab keudroe. Teumuléh-teumuléh keudroe. Imam Syafi'i geubeudôh jak keurija. Óh watée woe keurija, na ibi boh anggor lé ureuëng po lampôh. Ongkoh keurija. Nyan geupuwoe u rumoh. Geukheun lé Imam Syafi'i, "Nyan kalon, wahai imam, ngon kareuna na lôn keureuja ilôn kon kana boh anggor, alhamdulillah," geupeugah. "He, ilôn pih kana sit boh anggor nyoe. Lôn hana lôn mita. Ka neumita droen saban sit." Hah? Tanyoe teungoh tabeuet hana payah mita raseuki. Nyang mita raseuki soe? Abu teuh di gampông cang-cang nyan. Mak teuh mita. Tingat keu geutanyoe. Nyang peunteng raseuki tanyoe beuna, ureueng nyang paling geucok-cok geuh. Mantong meudoa tanyoe peumudah raseuki. Hai that Allah Taala geubri bu ureueng beuet. Hai teuntra geuh pane mungken lé, ka peudeuk teuntra ngon timbak ngon. Hanjeuet deuk teuntra, aku irok udé teuh ngon treuk. Hanjeuet deuk beutôi-beutôi. Ha. Meunyo beureukoh ilôn silôn peugah. Hanjeuet deuk awak dayah. Meunyo deuk awak dayah pasti na meuninggai ureueng gampông. Geupike lé ureueng gampông, dan meunoe meuninggai nyan kon. Meuninggai ka trok ajai. Teuma jatah raseuki geutanyoe watèe musibah nyan. Burung that ureueng dayah berarti menari-nari di atas luka orang lain. Hana, nyan keubeutulan na sigoe-goe teupeu, kadang siat meuninggai ma awak beuet. Hai teudak seumayang manyét, kana ureueng meuninggai, gak ngieng tanyoe untuk seumayang manyét. Lheueh taseumayang manyét, ka geubi bu kah. Ha. Nyang peunteng tanyoe bèk deuk. Meunyo hana pèng, na tahlil. Teukeudi na gurèe-gurèe nyang ka teudong utang, na dong kubu. Di sini jipeugah lé Wahabi, hana masalah. Bah di sini keudeh bukan mah. Na habéh pèng ma jih. Ma habéh pèng ma gob. Mampu ata. Oh nya, biak neupeusaom hana dali. Pakon hana dali? Dum meutuléh lam kitab, dum meutuléh lam hadih. Lam kitab ubé-bé raya meutuléh putra faedah. Wahabi nyang ka wanyong aku peubuet. Nah. Na Wahabi nyang ka wanyong. Kami na di sini jaroe aku peubuet kah tok. Nah. Hana tahu lé ke Wahabi mandum. Nah, nyang hana Wahabi hana payah peugah. Kina. Lé Nabi, dubnan geujamin lé Allah. Geuteurjeumah lé Rasulullah ngon trang. Beudôh sahabat gak teumanyong, "Ya Rasulullah, hebat that berarti ureueng nyan. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa sebenarnya mereka? Wa may yattaqillah itu bagaimana bentuknya? Nabi sira neukhém neupeugah, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." May yattaqillah. Apa makna may yattaqillah? Man tafaqqahu fi dinillah. Geuteurjeumah lé Rasulullah, "May yattaqillah, man tafaqqahu fi dinillah." Artinya orang yang tafaqquh dengan ilmu Allah. Artinya orang yang selalu berusaha untuk memahami agama Allah. Ngon tajak beuet teungku yö keu Allah. Takwa yö keu Allah hana mudah-mudah geutanyoe dapat. Soe nyang yö keu Allah? Ureueng nyang tem jak beuet. Na ayat laén, "Innama yakhsya min ibadihil ulama." Nyang yö keu Allah, sabab lam Quran le macam. Ittaqu, nyan makna jih takut. Khauf, takut cit. Khasya, takut cit. Lam Quran, "Wa khafu alaihim wa la hum yahzanun." La yakhafu alaihim wa la hum yahzanun. Khaf. Lhèe boh kalimat, meunyoe terjemahan bebas, teutap makna jih takut. Ngon tabeuet meu'oh beda, ci kalon mufradat jih. Takwa, yakhsya, khasya, khafa, nyan sama-sama makna takut. Meunyoe ittaqi, nyan pekerjaan geutanyoe nampak kita takut kepada Allah. Khasya sifat orang yang takut kepada Allah, karena dia tahu siapa Allah. Artinya dengan ilmu agama. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya saja yang yö keu Allah adalah ureuëng alim. Sehingga Nabi neukheun, peue neupeugah lé Rasulullah? "Man tafaqaha fi dinillah kafallahu ma ahammahu." Orang yang selalu berusaha untuk memahami bagaimana aturan Allah, orang itulah yang selalu diberikan jalan keluarnya. Olehnya, warzuqhu min haitsu la yahtasib. Raseuki geutanyoe sabe-sabe ka lheueh geukeubah lé Allah. Bék dek peususah droe. Maken treb tabeuet, maken brat malem geutanyoe. Maken le tanyoe teupeue, maken le tateupeue, maken rayeuk jatah ghanimah. Lagée jatah ghanimah nyang geupuwoe lé ureuëng nyang muprang biet-biet, nyang geumuprang ro darah-darah, nyan bak geumuprang na harta ghanimah, rampasan daripada ureuëng kafé. Tanyoe ureuëng woe dayah, teutap ghanimah geujok lé Allah. Dubna meurumpok ghanimah, dubna pangkat geutanyoe watée tamuprang. Ureuëng muprang ngon guda meurumpok jatah dua. Dua boh bahagian, ata droe geuh saboh, jatah guda saboh. Ureuëng jak ngon tapak meurumpok saboh. Ureuëng nyang geukorbankan harta untuk agama Allah watée muprang, gobnyan leubeh rayeuk kan ghanimah. Beugitulah geutanyoe woe dalam dayah. Meunyoe teukeudi rhot rayeuk peujuangan, le tapeuhabéh péng, watée tanyoe tamita iéleumé agama, geutanyoe kon tayue balah bak Allah. Tapi Allah Taala ka lheueh geumeujanji, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ka lheueh neumeujanji lé Allah, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Kamu pulang, kamu menang, maka kamu punya jatah untuk mendapatkan kemenangan dan kamu akan dimuliakan di dunia. Ci kalon ayah. Ini contoh bak Peue mantong na, soe-soe ngon watée neupeugah haba bak kiban, kiban respon ureuëng. Kenapa? Karena ayah seorang panglima. Panglima perang, neuwoe muprang, ghanimah itu disediakan oleh Allah. Nyang keujeuet bék hireuen geutanyoe, pakon ilée ureuëng malem-malem nyang kok jai péng. Abu-abu, kok lagak-lagak geuh mantong. Na ureuëng lam gampông geukheun. Gura i teungku. Meunyo tanyoe hanjeuet ék mantong lagak-lagak, nyan gobnyan jeuet. Tanyoe hanjeuet peugah rumoh nyé-nyé, gobnyan raya-raya. Nyan teungku salah persepsi. Lé ureuëng malem geubloe mantong lagak-lagak, lé abu-abu geubloe mantong meuhai-meuhai. Ladôm teuka tageubloe keudroe gata ijok igob. Keupeue ijok keu gobnyan? Ngat gak seumeubeuet. Meunyo ijok keu pacam nyan, gak angkôh bijéh. Meugeudroe ba pita. Boh kiban bék lagak mantong abu. Meuteu abu tanyoe abu Undi, abu Tu Blang Blah Deh, abu i Kuta nyang tangieng lé geutanyoe nyang ka tuha-tuha, abu di Lamkawe, geuék mantong miliaran yum. Pakon ngat bagah trok gak seumeubeuet. Éh pat dari Kuta Krueng neubeudôh, éh ho u Langsa gak seumeubeuet. Mangat peue geujak bagah trok ngon mantong Chevrolet jameun. Ha, mumang lom. Meunyoe dari Kuta Krueng geujak ngon moto Chevrolet thon 80 ataupun thon 75, lusa trok u Langsa. Lhée goe payah buka tutôp keue, pakon ié, ié radiator. Beumeunan abu. Aneh jeuet meudroe piak kon abu. Payah tiga iplueng. Meunyoe meulée iplueng, nyang paih taplueng tepak. Peureulée bagah trok han sép watée. Ayah dum na padat geujak-jak. Nyan awak kah nyang ka ngieng langsong keudroe. Nyoe inoe hat hana meupat neulok. Nyan lheueh nyan na geujak ho laén lom. Boh meuseue teukeudi ngon moto Datsun geujak. Ataupun ngon moto Teungku Aula jak cok-cok sawét. Nyan tu jan bacan droe. Beda, beda keubutuhan. Geujak mita, geucok ata nyan, geupakek nyan ngat mangan untuk geujak seumeubeuet. Kan keu donya neuh. Ureuëng nilai. Ditangieng bak gob, na pesawat pribadi. Untuk gak seumeubeuet nyan, na heli pribadi. Ngat bagaih trok bék terjebak dengan macet. Meunyoe kheun almarhum Ayah Beurada, nyang sah peugah reman lam donya nyoe awak dayah. Nyoe tanyoe teungku nyang sah peugah reman lam donya nyoe. Nyang meutajak tanyoe bak jalan mantong pih hadam tu. Nyang kheun Ayah Beurada almarhum, Allahumma lahu. Pakon le tanyoe seumayang ngon jih. Pakon reman awak dayah ngon ureuëng laén, le tanyoe seumayang keubah ngon gob. Allah Taala geupeugét donya nyoe, geukeubah tanyoe keu khalifah. Nyang dah ilée khalifah Allah. "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Ureuëng nyang peutegak amar ma'ruf nahi mungkar, kamu itu khalifah Allah. Kamu itu diangkat oleh Allah untuk menjadi pemimpin dalam dunia. Berarti tanyoe nyang reman. Mah na sawa kui teuka. Hana masalah. Peugah tapi keudroe-droe, takui keudroe teuh. Teungoh uroe kiamat gakui lé Allah Taala. Inyoe keu nyoe hai aneuk meutuwah payah tabeuet. Pakon payah tabeuet sampai jeuet? Ngat tamong syeuruga. Jaminan Allah, jaminan Rasulullah. Kenapa kita meragukan? Masalah rezeki, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada istilah makhluk nyang na dalam dunia nyoe deuk. Karena gohlom geupeujeuet geutanyoe ka lheueh geukeubah rezeki lé Allah. Semoga nyang tapeugah nyoe jeuet sebagai perbandingan bagi geutanyoe ureuëng nyang jak beuet dudoe-dudoe nyoe. Tanamkan seumangat juang. Tanyoe ureuëng beriman, kita orang Islam, dilahirkan dari keluarga muslim. Ciri khas orang beriman, pantang menyerah. Tidak ada cerita mengalah dengan syaitan dan nafsu. Tidak ada kata-kata menyerah dengan musuh nyang ka lheueh geubri thée dalam agama geutanyoe, nyang ka lheueh geubri thée lé Allah. Wajéb talawan sampai dengan titik darah penghabisan. Leubeh gét maté dalam dayah daripada geutanyoe dianggap meutuwah lé ureuëng. Maté geutanyoe kon teungoh taturi Allah, kon teungoh tabeulajar untuk mengenal Allah, mengenal Rasulullah, mengenal agamanya. Dan jangan pernah geutanyoe merasa minder dengan geutanyoe tinggai dalam dayah. Bék tapike lé geutanyoe, tanyoe tinggai lam dayah hana masa depan. Lôn nyak ureuëng jak beuet. Hana gét tamat SD lôn beudôh lôn jak u dayah. Yah lôn sidroe peugawée almarhum Allahummaghfir lahu. Ubenoe brôk ulée lôn geujak mé u dayah Kuta Krueng. Dudoe geupeuhijrah lôn keudeh u dayah Mudi. Óh lheueh nyan geupeuturi ureuëng bak lôn, nyoe keunoe Wang Woe antara Babussalam dengan Mudi. 2015, maka neupeuizin untuk woe keunoe u gampông. Perjuangan. Dub lôn berjuang, lôn rasakan dunia ini memang pahit, brat. Peue lom geutanyoe ureuëng gasien, peue lom geutanyoe ureuëng hana péng. Teutapi adak beurangkaban kaya tanyoe meunyoe ka trok u dayah, hi tanyoe ureuëng gasien. Peue sabab? Kareuna han ék tangieng lé geutanyoe ngon geutanyoe udeb dalam keuadaan susah. Maka beurusahalah, beuteukun aneuk meutuwah, adoe meutuwah bak beulajar. Bék ka boh-boh watée, bék kajak pike lé droe keuh nyang bahwa awak droe keuh mantong manyak, panyang masa untuk kajak beuet. Mai panyang masa geutanyoe, kadang mak ngon yah tanyoe hana panyang umu, soe keuneuk kirém péng keu geutanyoe watée teungoh tabeuet. Kejarlah. Kejarlah kesempatan nyang geujok lé Allah. Bék menyerah-menyerah dan bék na mengeluh. Bék peugah, "Han ék lé kujak beuet ilôn, han ék pulan, han ék pulen, han ék nyoe, han ék jih." Maté ék. Nyan pih han ék. Meunyoe han ék jak beuet, leubeh gét maté teuh teungoh lagée nyoe. Nyan meunyoe maté teungoh tabeuet ka teuntée. Syahida. Kana kal mujahidin, kamu itu pejuang. Wa iza mata, mata syahida. Syahid ya Allah. Insya Allah Taala. Maka harta nyang tanyoe korbankan bak tabeuet mahal. Rayeuk geuboh yum lé Allah. Nyoe péng nyang tapeuhabéh lé geutanyoe adalah péng untuk tapeutheun agama Allah. Berbahagialah gata nyang ka rhot dalam dayah. Gata na tajamaah limong boh watée, nyang pahala jamaah nyan keu gata geubri lé Allah. Berbahagialah orang tuamu yang punya anak berada di pesantren. Kenapa? Karena engkau itu terjaga dengan amanah Allah. Ma tanyoe, ayah tanyoe, geujak mé tanyoe dayah kon geujak beuh, karena mereka terlalu sayang kepada geutanyoe. Karena besar sangat amanah Allah nyang geukeubah lé Allah bak ma ngon bak ayah. Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Bagai itu gambaran nyang na dalam Al-Quran. Karena sayang keu geutanyoe, karena ma tanyoe ngon yah tanyoe ya geuh meunyoe han ék geutanggong jaweueb tanyoe deungon Allah, mak tanyoe nyang keujeuet bék kameulasan aneuk meutuwah, keu kah hana kajak beuet. Lheueh uroe raya, pajan geuteuntukan watée, jangan pernah jadikan dirimu pengkhianat. Bék mita-mita alasan, leubeh göt meutawoe bék. Peue lom lé geutanyoe nyang meugah-meugah tinggai inoe Bireuen. Nyoe ka ipeugah corona ka iteubiet lom. Ureueng nyang hana kutubai musom nyan. Wéh loi wéh. Kiban hi corona nyan meunan kutoe sidroe. Di tapeuriksa nyoe corona teumandum. Hai. Leubeh parah bak corona. Bék kawoe. Meunyo ka geupeugét pengumuman, pri bunoe ka lheueh geupeugét. Sabab nyang peureulée dia bék ibeut ya. Kan nyan masalah kan? Masalah bak su lonceng. Teungoh beungoh hana meutuléh lonceng kan? Nyang jamaah ke biasa ini dia. Teubiet-teubiet ju keudeh. Ha, dah na jalan. Kaidang mantong. Aku nak jak. Kan kuda nyang roh nak jak. Ibu Oke. Selamat, Pak. Semoga mudah rezeki diberi oleh Allah. Doa bak kamoe. Berarti tanyoe meunoe na persahabatan. Dang na masalah na tutup tu, lewat moto keudeh tutup lom. Hon jak. Mampu tin tutup moto, kong kuda nyang droen hon jak. Padum droe ureueng na i dalam. Hai na sinang padum droe, na sewa nang padum droe. Gét bang, semoga selamat dalam perjalanan. Allah menyertaimu dalam kebaikan. Ha. Doa dia keu ureueng. Ha. Nyang keupeue? Ha, cok bola-bola, jak keudeh u pasi, tarilek-rilek keudroe teuk. Peugah bak mak, "Ilôn mak hana lôn woe." Hai nyak nyoe uroe raya, kawoe gampông siat, peubuet. Ma na teuingat. Man peugah hana kawoe. Pakon huköm-huköman ureueng droeneuh teuhai kuabeuet lé. Kon lé uroe raya teuka balek lom. Hana peue mak, meuka kuwoe gampông nyoe hana kuseumanyang. Tanggeulok. Meunoe jih. Ikah mangat. Teumpat lakée idin. Ya, yah, batang lakée idin. Pun tahu kerja. Batang lakée idin. Anak pat lakée idin. Teungoh tabeuet lagée nyoe tantang mangat gampông. Itanyoe peureulée bak pré beuet sagai. Hai ka geupeupré beuet nyoe. Hana payah woe lé. Meunyoe nyan nyang tapreh ka beureh. Seumbahyang wajéb, jamaah nyan peureulée. Hana, hana tawoe, hana peue-peue. Cuman padum uroe sagai. Limong uroe raya ka geuyue balek lom. Man tawoe jeuem 10 uroe. Hai, gét gampông nyoe ngon gampông kah. Gampông kah meujeulaih na meuteumpat. Listrik kalau mantong cangkok-cangkok bak gob. Duek inoe dayah, tamulang-mulang mantong. Nyan insya Allah tanyoe leubeh seulamat. Oh, ka patéh keudroe keuh. Han ka patéh pih keudroe keuh. Seberat manakah perjuanganmu, sebesar itulah kemuliaan yang geutanyoe dapatkan. Teungoh, oh watée ka leubeh gét mati dalam Daripada geutanyoe tawoe gampông, taplueng dari dayah nyang hana soe jamin keuseulamatan geutanyoe. Meunyoe na sayang keu mak, na sayang keu yah, ka kawoe siat. Ini perpisahan bukan untuk pulang, tetapi persahabatan. Perpisahan nyoe untuk taduek beserta sahabat, bertatap mata dengan Woe ilée meunyoe keuneuk woe, keucuali lakée idin bak gurée mandum. Dan bék kawoe ilée meunyoe gohlom kabeuet Yasin tiga droe bak kubu abu. Na kadeungoe? Meunyoe jeuet kabeuet, jeuet kabeuet teupeue-teupeue singoh. Nyang neuk woe, hana woe. Teukeudi meunyoe ka lakée idin, idin bak gurée, lôn hana kubi idin. Lôn bak lôn hana idin. Beuet Yasin tiga droe keu abu, keu umi, keu bunda, lhée goe droe teuh. Goe droe teupo. Kiban tabi saboh pingan bu lhée geupajoh. Kriet that nyoe. Meuthon-thon ka taéh dalam poh nyoe. Meuthon-thon ka taéh dalam tamanoe ngon ié mon geuh nyan. Cuman itu saja. Ék brat. Han, hana brat. Nyan meunyoe keuneuk woe. Pajan, kabeuet malam nyoe jeuet, kabeuet singoh beungoh jeuet. Mi hana kawoe, hana masalah. Hana masalah ka hana woe, nyang doa nyan payah tameudoa sabe-sabe. Seumoga nyang tapeugah nyoe jeuet keupada peungalaman lôn, jeuet keupada leubeh yakin lôn bak lôn duek dalam dayah, bak lôn beuet, lôn seumeubeuet, nyang bék aneuk meutuwah mita-mita alasan hana péng sehingga hana daya beuet. Sakét itu bukan penghalang untuk mencari ilmu agama. Gasien bukan penghalang untuk mencari ilmu agama. Alim bukan itu syaratnya. Syarat alim beuyakin bak tameuulang, beuyakin bak taék beuet, beuseumatéh ngon peuraturan. Jak beuet wajéb, jeuet sampoe jeuet. Jeuet sampoe pajan? Pajan nyang geupeujeuet lé Allah. Meunyoe gohlom jeuet, bék ilée tawoe. Untuk malém, payah ék beuet peugét syarat. Payah beuyakin, bék na masalah deungon aturan dayah. Karena tieb-tieb lembaga na aturan. Aturan nyang ka geupeugét, nyan untuk keumaslahatan bagi geutanyoe. Dan meunyoe geuneuk peumalém lé Allah, bak yakin, hana meucéh tajak beuet jiôh-jiôh that, tameuranto keunoe, tameuranto keudeh. Nyoe ureuëng nyoe mandum ureuëng toe-toe. Teungku Yasan, nyan pat rumoh. Teungku Karnen, u barat nyan lom rumoh. Teungku Mulyadi, nyan pat rumoh. Bagian dang inoe, tunyok jaroe. Bu, bu, bu. Sabab hanjeuet woe. Hanjeuet teubiet dari Barojéh kon, Ibu Salam nyoe hanjeuet teubiet. Hanjeuet woe nyang pajoh bu rumoh. Inoe dayah pajoh bu. Nyoe lé ureuëng nyoe nyang toe-toe hana geuwoe. Uroe nyoe ka na seumeubeuet. Kareuna seumatéh. Kareuna geupatéh putra nyang geupeugah lé gurée. Dan insya Allah, ata nyan akan beurlaku bak geutanyoe meunyoe geutanyoe seumatéh. Hanya 'oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Seumoga beurfaedah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.